بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanottún añár uggwá aziz báiye ekkán mosala zanibálla sar. Tañr mosalar hulasa óiye de, ehón añárar somazor mazé erehum ekkán rowaj soledde, biya cádi óibolla, bouwor torfottún, zamair torfottún sutti óiyore, ettefak óiyore, cúna rufa, yáni hóssa tuli de enko. Añárar decór mazé hoó de ki hóssa tuli de. Zeçé fourin dec asé, éçe thiañ de, 10,000 thiañ, 15,000 thiañ. Añárar decór mazé cúna de, mai 4 ana, 8 ana, endilla cúna tuli de. Zibáre hóssa de hoó de re Bangla hotát. Ehón hóssa donor baade deké de abar muúmikká ricta yían óibo de dehá no zar, báñgi zar goi. Toi báñgile goi, ze thiañgún tuli diyé, ago diyé de re mukaddaman, ibáre arbun hoile hoó, mukaddam hoile hoó, hóssa hoile hoó. E thiañ ibá zamaire, zamair góror mazé zamair fokkóttu ze thiañgún diyé, bouwor, boro górot hóssa tuli diyé de, e thiañ ibá zamai ki wafes louthi faibo náki no faibo? Onorar muúntun añár muhtaram sualor juwab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juwab. E mosala yíanor mazé hás goríyore añárar orufor mazé, añárar somazor mazé e mosala yían beca beci wake ó. Toi e mosala iín añárar somazor mazé ekkán siddanto ónor ekkán nezam foddoti asé. Toi añárattú ekkán ciz buzá foribó de. Tamam fukahaye keram ókkolor ekkán ettefaki koul óilde, ekkán kaida mochhura. Yían óilde, حكم الشيء فرع عن تصوره. Honó kobilat, honó zator mazé, honó koumor mazé zodi ekkán oruf adat boni zagói de óile, ekkán córo boni zagói de óile, yían zodi Kuran hádisor hélaf no de óile, ciz yían córiyot hísabe mana za. Zendilla niki añárar orufor mazé biya cádi ó, biya cádi ó de éçe hóssa tuli de enko. Añárar decór mustalahat hísabe eriya. Óde añára, añárar fualla, foranazir fualla zuragata óiye, óde hóssa tuli de enko. Añárar decór mazé kissú cúna tuna de. Saudi Arob wagairar mazé oddók thiañ de, otóba sulus thiañ de. Tóile iín óilde ki hóssa hísabe de dewa. Kintu ekkán ciz ammá añárattú nokta muhimma buzá foribó de, hóssa de de thiañ ibá óilde ki جزء من المهر. Mohoror ek juz. Buijjó né hotá? Toi mazé mazé hóssa tuli donor baade biya cádi no, báñga báñgi ói zagói, beca beci asé. Te surotor mazé hóssa tuli diyé de ciz iín ki zerfai fai zaibo goi, náki morot fua zibá hotib asé, íbaré wafes di fela foribó. Yíanor mazé ekkán córo, añárar rowaj, hás gorí Arob doular mazé thiañ foicá de, añára ekka cúna tuna de. Toi thiañ foicá dile, e thiañ foicá iín za hóssa bissa, masalan, zerfar boror mazé luit gorá foijjé, mehmandari gorá foijjé, bútore to mehman aiccé, ete ze thiañ foicá hóros ói, iín haçi rakí, bad baki thiañ un wafes di fele. Yían óilde córo, yían rowaj añárar somazor mazé. Toi ehón añárattún, añárar somazor mazé ze cizzán rowaj asé, yían ki Kuran hádisor muwafekot, córiyotor muwafek óine náki no, yían saf gorí diya. Emottú añára córiyi nokta nozore añára yían sóhi né gaire sóhi ikká zai. Allah subhanahu wa taala añárare insán zati hísabe banaiyé, añárare ekkán akol diyé, añára muúntun cora córiyot asé, Kuran hádis asé, ar de asé, yáni, córiyot wadeh foriskar añárar muúntun. Accá, onora bekkúne hoó sai, ze thiañgún hóssa hísabe de, iín mohóranar ek juz no? Ói ze mohóranar ek juz. Taiyib. Ehón miya bibi hotib ar hotiba, mokhtuba ar iya. Hotib o mokhtuba, zaré hútba diyé, aris, arus, duní zonor mabainor mazé ekkán ettefak óiyoré edún thiañ mohór, en hoiyóre sukti óiye de cis yíanor maána ki, ítarar mabainor mazé akdá naki ógiyoi naki no? Sukti bani akdá tamam ógiyoi né? Óde no ze. Aijja akdá no. Sudi akdá zudi no de óile, mohóror oddók thiañ ziín diyé, iínor malik hotib no né? Íba aijja mokhtuba tiínor malik ói no zagói, kiyá akdá no de? Te etolla mohórana ziín thiañ mukaddam hísafe, mohóror ek juz ziín diyé 10,000 thiañ, 15,000 thiañ, hossá buli hoi, iínor malik mokhtuba ziba, maiyafua ziba asé, íba ói no zagói aijjó, íba boli no zagói aijjó ítarar. Tóile akdá tamam no de, íba akdá no aijjó. Toi leháza mukaddam hísafe foóila ziba thiañ di bóli de ki mohóror ek juz, zodi akdá neka no de óile thiañ íba wafes hotibore di féla foribó, yián óilde ki córi fáisala. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, Suratun Nisar, 58 nombor ayator mazé, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Zar hók taré di féla. Há, albatta, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar de ki, "لا ضرر ولا ضرار." Nizoré nuksan gorón, ar zonoré nuksan gorá bani, yián córiyote no sá, Islame kobul no goré. Taiyib, ei hísafe tuáñttu zedún thiañ nuksan óiye, zobore nuksan, uitaró mehemandári gorá foijjé dé, iín haçi rakí, duwá adel, insáf gorí zane dé, coracori buzén dé manúic aní, zedún thiañ tuáñttu nuksan óiye, edún haçi, bad baki thiañ iín hotibore di féla foribó, ziba zamaire di féla foribó. Yián óilde córi fáisala. Hóde, huzur, añí ekkán gari kinní, ére 5,000 goi thiañ di, bona hísafe, arbun hóde eriya, bona. Toi zodi añí gari no kiní de óile, arbun íba zagói de no né? Yá yó, tuñí añáre 10,000 thiañ diyó, añár zerfua niza buli hoiyóre. Yá niza zette nor, toi thiañ un de asé bou, mokhtuba ziba asé, bou íba cis inor malik ói zaibo de no né? En hoi sual goille, sual íbar juwab. Murubbi ókkol, jumla samiin hazarat, gari kinar mosala yián loiyóre, ére biya cádir mazé hossá tuli diyé de yián loiyóre asman ottu zobin zendilla endilla bec kom. Hóde en goitto, gari mosala yián óilde ki akdó tamam ói zagói. Gari kina kini ziín asé, iín ói ettefak gorí, edún thiañ di gari yián zeéngorí saá fore, fahas tahas goríyore, ettefak gorí baade íba arbun de de. Íba tammal aqd. Bái edde mustir dormiyanor mazé. Etolla bái edde asé cis inor malik boni zagói de. Mukaddam diyé de cis íba. Akdó tamam ói giyé de etolla. Wa amma biya cádir mosalar mazé, hotib udda mokhtubar dormiyanor mazé ekkán ettefak óiye de, kintu akdó tamam no. Etolla cis inor malik hotib tái zagói. Zar thiañ taré di féla foribó. Kéyal goijjó né ze? Etolla añára hóde giya bouwor maa babe hóde, añár zerfua asé, tuáñra zuragat óiye, hossá tuli di félaiyó, yá abar no nizor, añár zerfua ekkán corman asé, yián nuksan goilla de. Toi tuñí 10,000 thiañ ítar dil de iín no dile tuáñr zerfuar macaer, corman, izzot yián ki luti aibó de né? Iín óilde ki nosibor hotá. Tuáñr zerfua loi ítar loi biya ónor ze ekkán kualor mazé ekkán táke de, nosibor mazé táke de, yián no de. Yián ora añárattú iman raká foribó. Tóile kúlasa juwab óilde, ze hossá buli hoiyé ze mukaddam thiañ di, iín óilde ki mohóror ek juz, zette akdó tamam no, akdó neka zette tamam no, kobolol akdó, thiañ iínor malik zamai tái zagói. Zodi akdó neka no ódde óile, yián gór banga bangi ódde óile, thiañ íba wafes zamaire di féla foribó. Acá gorí eddúr foijjonto onora sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.